Ci Gék, yan Gék tuh I. I apa? Biar bisa A sama I nanti U, U, U. Nah, kamu punya Instagram? Siapa ada Instagramnya? Nanti tak blok. Jadi WA di Facebook. Itu WA. WA ada di YouTube. Mana yang ini, Mas? Ini? Oh. Nah. Dan minta banget itu ngatur-ngatur ibu-ibu. Lu mau Allah kayak orang ngatur-ngatur. Bang, Eo. Jangan dipanggil Mang. Bener, oh, Bang. Nah, jadi nak bilang dia jangan, eh. Terus, terus, terus. Matiban sing ngigel, jani ngigel, terus, terus. Tuh, betara suksma, yang mau ngigel lagi tuh, betara. Ramé nih. Bén, bén. Koyo tiang niki nggih. Wis saking api, Bro. Niki liwat nih, batis sing teraon niki. Loh, iki ramé niki. Gratis, gratis iki. Oh, bener ramé. Mbak duduk tiket uang sekali samrat kita. Wih, ibunya mokoh nih gedé. Ih, Ratu. Ih, jegégné Ratu nih. Cara ongol-ongol bodoh. Nih, babalak di luar, nek, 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 nek. Kita lu cerit, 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 cerit. Aduh, tapi sangat luar biasa. Tumbén titiang ngayah niki. Ulian tiban masekep genit pakaianné kan niki. Sekan, Ratu. Niki ulang tahun Ida Betara ring Seronggo niki nggih. Semoyong-moyong lisan. Kok blesak ngani nang ngauhan gitu. Nggih, sing ngéngkén banyak Ida Betara niki. Enggak. Siap nggih jantung sing ngéngkén, sing ngéngkén. Nggih, bila perlu langkin nasnya gitu. Nggih. Aduh. Titiang matur, Bu, Bu, ke ijo, Bu. Eh, Bu, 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 ke ijo. Ke ngencah, oh, nggih. Wih, mara ketarang, ben tegak. Aduh. Tapi sangat luar biasa. Niki luar biasa, niki baru tertib niki. Terima kasih buat prajuru sami. Sampun ngicén galah ngaturang ayah Ida Betara napak pertiwi. Niki tertib, niki jaga jarak niki nggih. Jaga jarak niki. Metuwuk niki nggih. Niki sebenarnya rapi mau balik alit-alit melinggih. Ada lingsir-lingsir negak. Bajang Truna mejujuk. Oh. Ada nih, Bu, ada cara dulu. Cara itu, oh, di samping balik pukul. Ada cewek di muka. Ané muani di doni, ih, mau balik bodres kéné. Set. Wah, gedé saru nih muani gedé. Kek, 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 kek. Ané lo di muka, ané set. Gedé, kalau nonton. Kek, kek, kek. Aduh, sing kawali mana nih? Ané lo kori laku sik muani set. Pacik ke batu dacin. Ya! Tiang nawang gitu karena tiang sai gitu. Hobi. Aduh, tapi titiang ngayah terus terang niki, tumbén ngayah niki. Yén sing macan Ida Betara ring Sronggo, tiang makelo tiban sing ngigel to. Kadung tiang sing bayah, tiang sing kéngkén to. Tiang sing nagih honor yang di ngigel ya. Di suwunné biasa. Kemudian aliang-aliang kéweh jani magenep-genep jemak gaé jani dong. Yén pidan sesai ngatur ngayah jani pedagang online. Oh, magenep niki. Pang makudus kén payogjakan tiangé jumah. Yén tunjel koné bes keras kudusané gitu. Gumi ruwet. Da kedék, da kedék Guru Dronané. Wih, wayah to makelo masekep sekan gong wayah to. Mabading akah giginé bedén bu gemrong. Gung Haji Rhoma Irama. Aduh. Nggih. Tapi tiang ngajak timpal iki, di Senin. Cucuné Kak Petuk mesti pang ada ajak ngigel. Jelas kudu Senin. Nih. Ngigel né ngaturan ayah. Di jagat Sronggo ngiring Ida Betara napak pertiwi. Hei. Wih, dekorasi mantap niki. Mundur deh, mundur tegak. Mai, mai, pang rebut nini sini. Wéh, adi TikTok, adi. Lebihan aplikasi HP segini. Apa sih? Gedé aja, gigilé dia. Gigilé, gigilé lapangan. Pawai. Halo. Aduh. Pasti ini saya di alun-alun, serok, serok, serok. Oh. Jangan salah nih, alit-alit berprestasi ini ada nih, wéh. Pungut cilek lu nak iun agung-agung di Sronggo lulu-lulu. Ampura sira wastané atuh. Nyadani. Yé, ini ada ciduk. Oh, sudah. Oh, gedé sing nawang. Mangké. Oh, mangké, nah. Nah, santai, nah, santai. Lihat, lihat aja nih di momen. Ini cepet ini belakangnya udah ngenget tuh. Doren mangké tuh. Oh. Iya tuh. Ini ada nih kan, udah ngenget ini ada. Oh, kodok. Ada jelema kodok. Odon, odon. Odon. Odon, odon kelas berapa odon? Kelas 3 SMA. SD. SD, SD. Odon nih, walaupun penampilannya udah ngengetan, tapi kayak sing rapi, tapi jangan salah, odon niki tiang nawang berprestasi. Prestasi. Odon niki tiang paling tiang nawang pasti dadi polisi. Wih, hebat. Odon benan pasti dadi polisi. Polisi Gianyar. Aing. Polisi apa? Polisi tidur. Raden cantik. Polres Gianyar. Karena potongnya jalan Batubulan. Umur si Batubulan. Tapi nggak apa-apa. Nih, besok aja, wih, nih. Ini semua udah masih, Ci. Aduh, ampura ya, aduh, kalian Bekasi. Kalian Bekasi. Pasti demen melayangan ya. Ada demen melayang. Ini gobane cara ai iki. Ini kalau anak alit doang. Warna kulitnya luung. Luung ya? Ih, sangat unik, luar biasa. Sing ada nak matuhang. Niki warna kulitnya luar biasa. Cara apa? Abu-abu metalik. Kulit abu-abu metalik. Cara warna ini. Apa engkén, engkén, apa, apa, apa orang apa? Hah? Eh, munyi serongga, layangan ya. Yang hijau nak kasih. Layangan ya. Tapi ini luung kan. Semeton niki walaupun ramai tapi tetap pakai masker, luar biasa. Tepuk tangan buat itu dari semeton ini. Tertib dengan protokol tuh. Apa? Protokol kesehatan. Coba. Pro? Protokol itu. Protokol kesehatan, pakai masker, 3M. 3M. Mencuci, memasak, minum. Memakai masker, menjaga jarak, memitra. Mencuci, memitra. Mencuci tangan. Mencuci tangan. Makanya pakai masker sami luar biasa. Wih, ini pakai di masker. Jaba, di jaba, wih, merelon. Uli tanah pemungun kok. Oh. Oke. Terus pengelukatan. Wih. Mewajib, mewajib. Wajib lencang, mara, mara, mara mai ke pura langsung cuci tangan, cuci tangan. Denan ngajeng nih. Cuci tangan terus yang ngajeng-ngajeng pura ini. Tapi cang makannya cang bani ngatur ngayah calonarang jadi. Karena apa? Karena protokol kesehatan, pakai masker. Pakai masker. Liak mai pasti pakai masker. Tadi kita. Saya mungkin aja karena masker ya. Oh, iya. Semuanya yang nama ibu cuci tangan baru lihat. Makan aman. Aman. Yang kali ini pakai masker luar biasa. Pakai masker nih ibu-ibu demen kan? Cek. Pakai masker demen ibu-ibu karena bedik biaya lipstik nih. Cuma bulu mata aja alis ke liu. Lipstik bedik. Oh, setengah bayar. Oh, cuci tangan perlu. Pang bersih, pang sing kena virus, cuci tangan. Cuci tangan. Mangkin kija-kija pun cuci tangan, ke pura cuci tangan. Harus tuh. Ke hotel cuci tangan. Ke hotel. Ke restoran cuci tangan. Cuci tangan. Banyak bersih, pang sing kena virus. Harus tuh. Bahkan mangkin ke ATM cuci tangan, pang sing kena virus. Pak Boben itu penularan. Ah, ke ATM cuci tangan, cuci tangan bersih, celep ke ATM, cek saldo, bersih. Bersih. Bagus. Bersih saldo karena sing mangan lagi. Kada cai bersih. Tangannya bersih. Bersih saldo. Jaga jarak masih perlu. Perlu. Jaga jarak perlu. Mangkin kayak yang ngajeng, yang jaga jarak sekali. Adi gitu. Ngajeng jaga jarak. Jaga jarak aja ngajeng itu. Jani nasi ajak tempe, mani nasi jak tahu, tuannya nasi jak uyah. Jaga jarak terus. Itu mau kenton ada tuh. Bubut dia jaga jarak. Tapi niki kan luar biasa, niki bawa langsung berbagi-bagi nih, Pak. Berbagi, kan? Alit-alit di depan. Ya, alit di depan. Ini benar rapi. Penabuh nika. Ah, ini bajang-bajang dori. Oh. Nah, ini ganteng-ganteng dori. Dori. Ané jelék nyebar. Apa? Ané jelék-jelék nyebar. Bungut jelék-jelék nyebar di Serongga saudara jelék. Karena semeton ini dua-dua. Dua apa? Merasa kan jelék lebih baik nyebar. Tadi gitu? Yang mau bunuh ketara jelék. Lebih baik nyebar gitu doang ya. Nawang apa makanya ini calonarang luar biasa. Calonarang. Ah, calonarang. Ci mara ujang mara pesu ngorang sesari lah ati pen. Ini orang. Ci mara. Pindah nih gaji ya? Mara. Kau. Orang-orang yang maan sesari kan? Nas. Ya sing maan. Lagi. Cang sing kita cang meseket. Leh cang. Ketua pemuda cang langsung nelpon mande. Oh, beli mande dong. Oh, langsung nelpon beli sengeng ngidang ini ada orang ayah di pura dalem. Oke, siap kita rencana. Nyak nih. Oh, nak profesional raga, nak kono cang kuda biaya nih, kuda budget sesari ini makin sekali ngayah. Dok mikir masalah ngayah, masalah budget kita rencana. Kene. Yang mriki ngayah tulus ikhlas tidak memikirkan honor. Kan. Cang ngayah, ngayah sing mikir honor, karena honor nanti kan wénten panitia sing memikirkan. Sing cang gitu. Bungut sida patuh. Nah, sing sama celeci yang ada di tunas, sing ada antiang. Antiang kéngkén. Antiang pangati ada. Eh, jelék sudah di gitu, wah ngayah ada nih. Ngayah mainnya nama paman masih tunangan. Apa? Oh, cina tunai. Wah, ci alia apa tunai? Ini kok cara bajang-bajang gitu, gitu dua, ci aja, lu, lu, ay. Ada cen. Tuh ada baju, apa tuh baju merah, merah manggis itu. Halo, halo, halo. Bungut ci lulu. Ini masih pan, ini masih pan baju apa ada nih, gul, gul, halo, ge. Halo. Ge, kolok ya? Siapa? Pakai masker dong. Ya, kolok. Ya, siapa ada nih? Be, siapa ada nih? Pakai celana. Sing rayu, sing profesional. Pakai celana. Ge, siapa namanya? Ge, namanya Nyen. Tadi namanya Nyen. Mana kan? Ge, siapa namanya? Ge. Ya. Iya. Ge, siapa kamu? Ayu, udah masih sekolah? Masih sekolah? Hah? Kuliah? Sekolah di mana? Di sekolah? Oke, sip semua ya. Ya, soalnya tepuknya cara dipajang waktu kuliah di kuliah aja, Cang. Di jam tidak kuliah? Makin dia kuliah aja, sekarang terus terang dia makin kuliah di Unud. Wih, di Unud, eh, ya, jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Ungu cing, yoi. Unud Warmadewa tuh kampus. Oh, maksudnya bidang? Sing jurusan. Maksudnya bidang dia kuliah di Unud, jadi kuliah di Warmadewa. Jurusan apa? Jurusan cang sing main-main, jurusan cang orang-orang yang kuat, jurusan cangé. Jurusan kuat? Jurusan tukang kajang betato? Sing, apa? Jurusan orang-orang yang kuat itu adalah jurusan akuntansi. Akuntansi? Akuntansi. Akuntansi apa? Aku mantan ada perlu kota ngisi. Oke, akuntansi. Au. Aku mantan yang tak perlu kota ngisi. Au. Sekan. Au. Lek-lek puan galau. Oke. Sama arak duang botol. Mara suwe jadi nganyi. Bungut, cek. Gek langsung nyung HP. Oke, oke. Pasti ngalih Instagram kan. Oh, cing lah Instagram. Lah. Ya, iya, cek. Mau nanti Instagramnya Aa. Ci, ci sombong, ci marada dan cekek-cekek di Serogo. Aa, ci sombong, ci. Ci senawa pun walaupun nyanyi pandemi, sing kan pesu ci harus update. Ada nggak? 2021 panggilan mesra untuk cowok tuh sing nu beli. Apa? A, A, A. A, A. Ya, kayak ya, A, A, ya. Ini A, A, ini E, E. Woi! Apa? Bungut cicak E, E. Panggilan mesra pang beda, cak A, A, ci E, E. Yang gitu, I. I apa? Biar bisa A, A sama I, nanti U, U, U. Bungut ci di pura nih. Pertama aja nih orang di Indomaret nih. Coba siapa ati tuh kita nih? U, U, dah, sini istilahnya ngorto ngobrol. Ngobrol. Cang jak, Ayu tuh ngorto. Oh. Ngobrol. Ngobrol. Pas lu ngorto kan mau kokoan. Enggak. Oh, batuk. Ayo, yuk. Oh, ayo. Kamu punya Instagram? Siapa akun Instagramnya? Nanti tak blok. Bungut si folback. Hah? Folback, follow, follow, nanti tak, ikuti. Nanti tak back, back. Follow. Nanti follow-nya Instagram Aa namanya Udi Sengeng ya. Udi Sengeng. Nah, nah, follow, follow. Nah, nah, Gus follow, nah. Gus follow ya. Gus follow. Nah, follow, Gus ya. Nah. Ini ya anak nih. Lanjut ya, mana ini? Terus, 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 terus. Ini puan, ada pula kena ini, ini. Luka jenasnya. Sing nak biasa nak, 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 kalau jadi nak melayang, nomor ada angon. Oh, belum kena. Ini taksun kalangan. Nah. Oh, ayo langsung HP ini jadi, ah. Oh, saja. Yuk, Pik, kamu semangat sekali. Janganlah, dia dogen aku masih ya. Cila Instagram. Eh, ci jenok ada kita. Cila Instagram. Ah. Ini ada nih. Ci Instagram. Iya. Alih, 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 alih WA beli ya. Iya. Di Facebook ya. Iya nih, WA di Facebook. Iya, WA. WA ada di YouTube. YouTube. WA ada di HP aja ya. Alih. Cegek sekali ya. Oke, jangan tak lakurenan kene di YouTube. Eh, sing bangcang nyakan. Adi gitu. Pas lah. Nah, cur. Lacur corona jadi. Dia udah punya pacar, udah punya pacar. Udah. Tadi mémé ini mémé ini masaut sih. Béh, mémé ini masaut. Udah. Mémé. Tapi cang trauma Calonarang ini kan sing misi wadang-wadangan. Sing. Sing apa sing? Ceritanya beda. Cang trauma di Singapadu di gumi cang Calonarang petuh. Calonarang maksudnya. Calonarang itu kan gumi cang. Misi mayat. Oh, wadang-wadangan. Mati-mati itu. Mati-matian. Apa ke tengah palang ini sejang ada. Jung, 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 jang. Oh, langsung, nah, hujan-hujan, itu dingin. Oh. Hujan-hujan, teko di gunung. Ah, ini sira seni wikan-wikan durusan watangan duwe durusan tadah ke dia. Hah? Wih, bos dingin, hujan-hujan, bangké aja langsung gini. Asik. Bungut ci bangké apa sih, patah? Saya seperti mau bangkes bangké, adanya undang liak bani kena flu sing bani. Flu kene bangké ni. Apa? Di swab, swab. Swab. Oh, swab, swab, swab. Wah, vaksin. Tadi di Seronggo santai-santai aja nak balik, ha. Oh, berapa? Kira-kira kakinya mengungkap. Lo ci batis cak batu, bro, ini. Ini gitu. Terus selem-selem gitu. Kutek lo, ya, ini kutek. Kutek lo, kutek. Bukan aja cak batu. Selem-selem gitu kan. Aja. Pukul. Melika, Melika. Kumpul dulu, Melika. Melikanya? Hah? Di Instagram tuh pakai Melika. Melika. Apa, Chan? Chan, tugas puan. Rio caja kurang caja panak cai. Oh, nak tinggal jauh, tong, kan. Semua kasur, ngabot tas, kan. Semengan bawa SMS. Kan. Akan terjadi tsunami di Bali dan Jawa. NTT, NTB. NTT, NTB. Oh. Ah, artinya tsunami gelombang tinggi. Langsung cang kabel-kabel. Hah? Pinjam di konten ada 15 menit. Maaf, ini gangguan satelit kami. Itu mau gumi jani, bahkan aku bisa mawas diri. Cén sekan berita-beritané benar, cén berita-beritané hoaks tuh raga harus bisa membedakan. Yang penting raga ngidang ngrastiti bakti ring Ida Sesuunan, niscaya raga sami sehat. Saja. Tidak terkena dengan virus. Itu nah. Janganlah timpal. Nemu penyebar kokak nih. Apa? Kokak. Hoaks. Oh. Ah, hoaks. Mak Mang Eko. Oh, timpal tuh masih. Oh. Orang ti main. Wah. Ah, orang main. Bang, main kayah, Bang. Pangado ajak maitungan dini. Oh, subakti ngiring Ida Betara. Ratu Sakti di Seronggo. Wéh. Adi panakné dari kemasi. Sekalian lima nanti acara dagang saté ini. Lima nih cara pemurung. Tiga. Iya. Ngoyong, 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 ngoyong. Mesti, ngoyong, ngoyong. Ya udah. Baru ci pesu samrak pun cini ini. Ci di tengah nak ngomong, ora pesu di tengah, gitu nah. Ih. Miki, miki. Ngomong ini ngomong. On. Wéh ngayah. Di Seronggo, kuning, oh. Kau kan kau makin, kamu makin. Ini kau. Makin mau medal. Wéh! Léklek apa muit? Apa? Wéh, ini, wéh, ini orang nangko. Nangko. Mik dong, mik. Nyet, nyet, ah, nyet, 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 nyet. Apa nyet, nyet? Oh, ya ampun. Wéh, puji, aduh, ya ampun. Léklek, aduh, ya ampun. Nah, nah, nah. Jarum, yang. Apa? Jarum banget, yang. Jarum. Rokok Djarum Sampoerna gitu. Ini lagi rokok, rokok Djarum. Banget yang ramé nggak kembali. Mangga, mangga, poh, mangga. Yang ada nak ngaturin banten, poh. Kenapa lu? Apa pekan sih tau? Mangga. Mana yang ini, Mas? Ini? Au. Makan, makan. Makan, makan, makan. Ini hujan? Hah? Hujan? Matur. Wéh, ci lah kurenan ini. Udah main maturan. Eh? Matur, matur, maksudnya yang ngomong, matur, matur. Nah, yang mana, Mas? Oh, pengak sama. Pengak sama. Ya. Oh. Apa nih dia? Tadi kita butuh mungut ya. Eh, mungut yang lu tahu, cuma mungut dia. Eh, mungutnya malah mungut jelék, ya. Apa? Hah? Apa lagi? Mungutnya mungut jelék. Oh, mungut cai, mungut jelék. Ah, jelas. Ada kita. Mungutnya malah luung. Di sana luung, mungut sikit. Ada, ci ngomong pula ayah, ci cakap dia, gitu. Lek, cai, mungut luung nih. Oh, ya ampun, Pan. Bener. Coba banding ang mungutnya lah. Ada mungutnya nih. Ada mungutnya, wah. Iya. Mungutnya apa tuh? Hah? Cangkem di dalamnya patuh aja sih. Hah? Coba oleh si cangkem di dalamnya ada patuh cara mungut yang. Eh, bungut langka. Barang langka, éwang ngalih. Bungut nangka gitu. Apa ya ampun. Bungut nangka. Bungut langka. Langka, bungut. Ya, di engkit-engkit lah. Ya, ini ya. Saya ngerti. Ini bodoh sih ini. Artinya bungutnya yang bungut tipan, bungut itu cara persegi panjang. Hah? Bungut sange jajaran genjang. Ya? Bungut ya nyebar. Samprak. Eh, jangan itu nyinying enak ngoyong-ngoyong. Nyinying. Bukan nyinying. Ya. Sing tadi gitu. Matur nah, matur sih orang tak matur. Matur nae. Ayo nak kami tak eweng anu ning jalan Serongo. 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 Serongo Gianyar. Ah, nah. Ayo nak orang kami. Ah, orang situ. Oh. Lah, adek-adek. Ida matur nae. Ayo deh, ida dadi sareng sami sané ngundang titiang. Awan itu nak pemenampang perasaan itu. Apa? Au. Jawa sih. Mendendam, saya ada dendam. Ayo, itu maret yang betul itu pedih-pedih hanya yang. Pedih yang memunyi itu engkit-engkit hanya yang. Pasti itu uang ngarak, oh. Wéh! Adi cing orang. Cak saya pedih aja, cing, cak. Kuping cang sepanan nih. Mas, lemiang kena imbau wong ya pasti. Eh, ci kena, sudah kena bangau. Amaknya hidup-hidup dalam bangké ini. Oh, ci, cuma nggak mau sama jelema. Eh. Mana? Langit makan kami, tak eweng ngering banyak nunggu. Sing ada Banjar Seronggo. Désa Seronggo. Désa Seronggo. Kecamatan Gianyar, Kabupaten Blahkiuh. Blahkiuh, Kabupaten Bali. Kabupaten Gianyar. Ijan, cang ijan sing ten benar sih. Kabupaten Gianyar. Kabupaten Gianyar. Mandi, mandi di surat kabar bungut. Kabupaten Gianyar. Kabupaten Gianyar. Provinsi. Cina Kabupaten Gianyar ti. Eh. Apa? Ini kan imbau memunyi memang ini, imbau, imbau wong nyen. Ini kan memunyi. Ya, Odin, Kabupaten Gianyar, Provinsi Jepang. Aduh, Ci, sekenan meureun ya, nemu uyang-uyangan. Gianyar. Nah. Nah, oh, dia sing bisa nengke ya. Di saat dia nengke, benar bunyi dia. Yang bunyi apa main cewek tadi? Hello. Nono, nono, nono. Cang, seharusnya cang udah kayak di mama aja apa, dia bisa benyah bungut dia. Nah. Yang mungut yang kan aku jeneng kuning, ya? Nah, coba ya, main coba. Coba ngomong sekarang. Ipan, dijo-dijo ada godogan, emplengan baru nyimbuh. Jadi ada unduk, ben emplengan simbuh dia. Saya ada unduk. Gimana sih, Bang, temen yang matur, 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 matur. Sekenan ini. Akhirnya ratu bakal anak kami, tak eweng ngering Seronggo. Nah, iya, ratu ini ada anak kami, sana wénten di Seronggo. Ah. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Ayo. Ala ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Ala ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Nah, no. Kan wénten malah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Woi. Eh, ungut ya. Cak pesekan ci mana ibaca. sini Pura Dalem nih. Dalem nih, Ci. Tangat nih. Pura Ci colak, Ci. Coba aku seromot. Coba mus banyu minyak, minyak, minyak yang ini. Bungutnya kena mik. Cang orang cai. Eh, bungutnya kena mik nih. Sekali. Bungutnya kena mik, ben tengah munyi nih. Ada cang jak luwung. Lagi di Pura Dalem nih, jero mangku. Ih, pira kan jero mangku nih? Walu, walu. Ini mik, kena mik, aduh, kena mik. Apa orang cuma ada ibu-ibu sana? Oh. Kenapa tur diolas, Mang? Yo, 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 ya, jangan. Ya, Pak, Pak, ya. Aku bungutnya kena mik, ya. Lah, oh, kena mik, ya. Lah, malah ngingin. Nah. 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 Angin aku sama on anak kami, Pak Eweng kami ya, ring Seronggo. Nah. Mana? Ring Seronggo. Nah. Nah. Utawi bapak-bapak, sané banget wangian titiang. Nah, sané wangian titiang, bapak-bapak. Oh, oh. Ngapit yang memunyi. Ala ring ibu-ibu sané banget wangian titiang. Nah. Bener. Ibu-ibu sané wangian titiang. Au. Nah. Anu wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Wéh. Jorok, Bu, jorok. Nah, ini ampun. Orang isi jero mangku nah. Iya, nih. Masuk. Jero mangku walu wénten ira? Oh. Jero mangku Seronggo? Aku jero mangku Seronggo. Iya. Jero mangku Dalem di Seronggo, kan? Oh, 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 jero mangku. Oh, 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 kecil. Siapa lagi? Ibu-ibu sané. Oh, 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 gitu. Nanti orang gitu. Ah, ini nyorok, eh? Padahal ibu-ibu sané, tamentang manah titiang lagi. Oh, oh, ibu-ibu. Sing adi. Sebenarnya. Ibu-ibu sané wangiang titiang, tan wénten manah titiang, jagi ngaduk-ngaduk. Oh, Allah, yang orang ngaduk-ngaduk. Wéh! Oh, Allah, tan wénten manah titiang, jagi ngaduk-ngaduk, ibu-ibu, kayak wénten jadi. Oh, Allah, yang orang, aku ya apa? Orang, apa orang, apa orang, apa orang. Bener tuh. Kuping cai beli ningah. Dorang apa? Saya kuping cai beli ningah. Apa? Bungutnya beli ngomong. Apa maksudnya? Iki, sampeyan manah tiang? Apa, apa nih, apa nih? Ya, wayahnya, ayo. Ngeng. Nah, bener, ikut nih, ngeng. Iki. Anu, anu, mana? Yang, jagi. Jagi, ngaduk, ngaduk. Udah orang itu. Itu. Gimana yang orang? Gimana yang orang? Kan wénten manah tiang ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Oh, anak yang orang ngaduk-ngaduk. Orang lebih. Wéh, suan, ini kesemeng lo, aja ke kéné. Sing dadi kéto nih bener tuh, sing dadi kéto, sing dadi ngaduk-ngaduk, ngaduk. Wéh. Sing dadi ngaduk-ngaduk, nak sirep. Tahu penjelasan, penjelasan ngaduk-ngaduk di sini. Ngaduk-ngaduk. Ngaduk-ngaduk. Iya, iya. Oh, iya, iya. Gitu, kan? Nah, kan nyorok, ini ngaduk-ngaduk, ini kan nyorok. Ngaduk. Nyorok, ngaduk, ngaduk. Nyorok. Campur menang iki, iki, iki. Ngaduk-ngaduk, sampun. Nggih. Nyorok, ini yang nyorok, ini, Pak, ini. Mangga kita nak ngorang ngaduk-ngaduk. Duh, Pak. Ketawa bungut cusak. Bungut nyebok nang wong, Mang. Baik, baik. Apa baik, Cang? Boleh, Cang, mau? Yo, ci aja. Hah? Hah? Amot nyanyi? Cang, begini. Ya, yo. Menyinyak, mau? Hah? Menyinyak, oh. Jadi, Hah? Nah? Sudah itu. Kamu ya menyang. Aduh, ya ampun. Oh, ya ampun. Ya ampun. Nih, kan maksudnya nih. Hah? Yo, jadi ngantuk-ngantuk kéné. Wih, tok, tok, tok. Mang, kéné, Rey. Ci tumben ngayah di, ci aing ngajak cengigel, aing kelon aja. Jemput dadi ci sing ada. Aku kok aing no. Celo, aing ngomong. Cang bener ngomong pelih meci. Meci ngomong aja ya. Aing nggak, aing nggak, aing ngomong. Kita ninja kok nih, jemput dengan dia sing ada. Bungut ya, bungut ya. Jangan main, jangan ngomong. Ucap bungut cadake tunu, Ci, Rey. Gugu, gugu. Gugu, gugu. Coba kan emosi ya, Ci. Oi, Ci. Tapi dengan aja dia orang berprestasi di Gianyar, oh. Kan dia orang tua, ke. Ci ora berprestasi di Gianyar, oh. Amah, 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 nih. Sing kan orang ci ora berprestasi di Gianyar, apa kelebihan ci? Selain ci itu tadi tukang pasang batu sikat, ujang. Jadi YouTuber. Ujang. Jangan lah, weh. Sing lebih jangan. Kelebihan ci sing ada, kekurangan ci liu, bungut sing misi. Nah, lu mau kena yang orang. Walaupun cangko marep beku walik, ya. Orang ci jeneng jangan jelek, penampilan cangko jelek, lebih cangko uangan. Jangan bangga tentang semua ini. Semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Nah, nah. Ya ngomong dua aso cang 16 ya ngerti. Cang ngerti di titipan. Kenapa ada besekan? Titipan Tuhan tuh ngerti kan. Tapi nah, walaupun munyin cang kéné ya. Cang sing ya sombong cang ya. Sing kita sombong boleh ci. Cang sing sombong cang ya. Boleh sih kita sombong. Apa prestasi ci taén? Mungut itu mungut benah aja kuat. Tapi nih. Kalau mungut cang kalau mungut menyah ya. Bungut menyan, menyan, menyan di pura ada tunjel to. Benyah. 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 Ini cang sing sombong. Ah, saya sombong, sombong dengan nyung, itu kan sombong adanya. Sombong. Sombong. Amah lah, jadi hidup lah. Terus lagi ngamah di Cina lah pedih-pedih, Ci. Tapi cang sing sombong ya, itu bungut cang menyah. Ah, ya kan. Pas 17 Agustus. Oh, di 17, ya kan? 17. 17 Agustus, hari kemerdekaan Indonesia. Wah, oh, hari kemerdekaan dan hari kebanggaan cang. Oh. Ini ya. Hai. Hari kemerdekaan dan hari cang alih mangga. Kemerdekaan, kebanggaan. Oh, kebanggaan cang. Ya, terus 17 Agustus. Oh, yang ini kan yang di lapangan Gianyar. Oh. Di alun-alun. Ya alun-alun di lapangan, alun-alun. Lapangan Gianyar, Astina, Astina. Oh. Tulisin alun-alun kok tadi. Astina, you know. Misi pameran bonsai waktu itu. Lapangan Gianyar. Misi lampu bok tuh, weh. Oh. Lampu bok di Gianyar di désa mati, yuk, weh. Wah. Kota ramé lampu. Sing padu? Sing ada lampu. Di Pejeng? Oh, penuh. Di lampu, lampu besik kan? Iya. Kunang-kunang. Begitu di lapangan Gianyar, ci lomba. Gianyar. Lomba apa? Lari karung. Wah, aku lari karung. Ujang. Pertama, oh, lomba jalan santai. Oh, jalan santai. Oh, lomba ngulek tipat ikan. Oh, lomba bonsai. Ci lomba apa milu? Yang milu lomba makening. Oh. Makening? Oh, nyurat satu. Apa kangen lagi kembali? Ci juara satu. Sing mungkin. Kan juara satu. Bungut mau keladuran kéné juara satu. Saya menemu kan percaya banyak yang. Ini lah nih. Menék lu ci matimpal aja, ya nggak iki, oh, sing percaya, nah. Karena mungkin bisa ci, bisa bungut ci kéné juara satu makening. Iya, ya ampun. Iben ale oleh yang dapat lomba nyanyi juara satu yaitu Mang Eo, bukan Mang Ee. Yo, Ee. Oh, Ee. Ee, Eo, cang Aa. Yo, Ii. Mang Eo mendapatkan juara satu lomba nyanyi. Nyanyi. Oh, yang juara satu. Hebat sih, Bang. Om jelas hebat, Mang Eo. Bangga aja sih, Bang. Bangga, jelas bangga. Ya, ayo lu. Juara satu, Ci. Juara satu, Ci. Peserta aja udah. Nak dua, nak kolok sih. Ci. Oh, kedua, kolok sih, Ci, sih. Ci yang satu. Juri ini nih. Nak bongol. Pantes. Ci punya lomba makening. Waktu itu kan ada lomba lari, cang juara. Bukan nih. Iya, itu juara satu lomba lari, hadiah sing piala HP. HP? iPhone 12. Di Gianyar lomba waktu ini, Agus, Jadi sengaja, Ci. Iya, juara satu lomba lari, cang mana ada iPhone, pesertanya jak liu saja. Hah? Kan paling sing ngugah, sing ngidang Uber, nah, ning Uber kan apa, Ci? Iya. Pecalang, angsip, polisi, ning HP, ajak banyak, bareng Uber. Adi kedau? Sing bakal, cang. Adi lalu. Hah? Cang maling. Juara satu, cang. Juara satu, cang. Apa? Nak, gas nying ngah munyi, cang, eh? Munyi, ayo, cang. Peduli, gedang tepuk jari. Oh, waktu ci mah juara. Ih, coba, idang ci makening ini. Makening, ngidang, tanpa musik, idang. Ngidang. Coba, coba, coba. Tanpa bungut, cang, ngidang. Apa masih ngomong makening songket, ya? Yang ini, ya. Nah, coba, coba, makening. Tapi, yang cang makening, cang harus ngalih cewek. Cewek sama orang lain, cing, ya. Dewi, Dewi, Dewi. Dewi, ini Dewi. Ini jeget saja. Lagu Thailand, Dewi, lagu Thailand. Wih, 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 wih. Oh. Anu malah ingatnya Ayu, Ayu. Nih, Dewi. Kan Ayu, Dewi. Dewi kan? Ayu. Ayu, I love you so much. Aldi Taher. Ayu. Ayu, Ayu, Ayu. Sabda Dewi kan ada. Jangan, jangan. Nih dah, Ayu nih. Oh, Ayu. Nah, itu memek, ya. Iya, iya, memek. Memek itu baju kuning doni. Oh, betul. Nah, memek itu doni nih. Nah, ayo, iya. Sekolah aja yuk. Hah? Coba sekolah di jadi kantin apa di guru BP? Dia sekolah aja dianya. Kelas kita. Kelas 2. Biasa. Biasa, Genjo. Cuma gending, eh. Rayu, rayu, rayu. Oh, ayu. Ayu. Ayu, mémé mai. Oh, mémé. Lu semua sampun melahirkan bidadari secantik Ayu. Man jenang ci ben, bagus ben rusak, ben dhuwur kabel ci jalan. Berpikir Ayu, ya. Iya. Aku ya petang. Nah, gending nah, ini man ci juara satu di Gianyar. Nah, lagu, lagu, yang lain, yang lain, yang lain. Lagu, lagu. Apa, apa, lolot? Oh, widi, widi, triple X, triple X. Eh? But, but, but. Ubud. Oh, wah. Ubud and Band. Ayo. Apa? Ubud. Kiss, kiss, kiss. Kiss, kata. Kiss, kiss. Kiss. Kiss tuh Krisna. Itu penyanyi orang tuh Krisna, ada grupnya bareng Kiss. Kiss, Kiss Band. Abang bungut cang, eh. Baca nama bungut cang, eh. Oh, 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 oh. Jadi cang kuluk sih, yang apa bungut? Yang kuluk apa bungut itu macam ini, kan? Iya. Au, nyau, nai, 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 nai. Nyau, nyau, nyau. Cik keras aku lu, Cik. Jauh. Begini, Nyoman. Dibuka deh, begini, Mas. Lagu apa, lagu apa? Bud, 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 bud. Ini, ini, ini. Bukan dicari. Lagu Kiss, itu nak is, is, is. Nah, yang menyiang lagu Ubud, is. Asing, sing Ubud Kiss. Lagu Kiss apa lagu Ubud? Kiss. Judulnya apa? Oh, jangan. Hah? Lagu Sidan. Ya, Pak, apa judulnya, ya? Hello, hello. Oh, hello, hello, Kiss. Ah, Ubud. Oh, Ubud, Ubud. Ubud, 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 Ubud. Ayu, Mang Yo akan menyanyi ya. Ya, main. Ya, Mas, kita sing enak ya. Jangan-jangan baru buka ada padahal ya menyanyi untuk Mang Ayu, Ayu ya. Nyak. Parah gitu. Sing, sing. Ayu, Mang Yo akan menyanyi ya. Iya. Coba buka maskernya dikit aja, coba. Takutnya patuh ya, Ci. Iya. Coba buka. Nggak mau. Iya. Iya, iya. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Coba, nah. Hello, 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 Ayu. Luwung munyinya lah. Luwung. Luwung, luwung. Buat apa? Tangan, tepuk tangan yang mau luwung munyinya. Luwung. Inilah penampilan dari Mang Eo membawakan lagu Ubud Band. Luwung, luwung, luwung. Bukan, dia nggak dikit. Iya, iya, iya. Oh. Lagu Ubud, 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 Ubud. Mang Eo mempersembahkan sebuah lagu dari Ubud Band. Band. Yang berjudul Iluh, Iluh. Yang punya lagu Ubud Band. Ayo, Ubud sisi Kiss. Ubud. Ubud ada jauh Ubud Band. Di Ubud Band. Yang emot yang ening ini di Ubud orang. Ada, ini di Ubud, di Ubud and Band. Nah, ini mau ening, eh? Nah, Kiss, Kiss, Kiss. Ubud Kiss. Mang Eo. Warna. Ubud, Ubud. Nah, Kiss. Dari Mang Eo. Dan lo cek ini mau. Mana, Ken? Mencak apa ening yang. Coba, coba, coba. Kiss, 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 Kiss. Hello, Ayu. Hello, hello. Tapi coba, hello, hello, hello. Eho ada nih. Hello, hello. Hello, hello, hello. Kan di Jepang sih hello nih, nggak? Lino, lino, lino. Ini coba aku mau. Lino, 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 lino. Di Jepang lino nih, ya. Ini lino, lino, di Jepang lino, lino. Ya. Oh, sini main lagi lah. Ya, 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 ya. Ulang lah. Hello. Oh, iya. Hello, hello. Hello, Ayu. Oh, iya. Betul banget itu. Luwung munyinya asli. Ya, ya, ya. Mana? Bang. Hello, hello. Lino, Lino. Angin, angin, bawa. Ayo, Bang. Terus sama angin. Hello, hello. One sekali, Ayu. Wih, one lagi sekali. Pas geng. Ini nak ngundang kamu kalau ada kerjaan nih. Hello, hello. Hello, hello. Hello, Ayu. Alenya mi oleh, hello. Aja aja malali. Adi beo-beo, adi. Eh, iya lah, iya lah. Hello, hello. Aja aja malali. Iya, iya, iya. Ke Pasé Sanur. Embo. Embo. Ada di sana udah kebo. Kebo. Embo. Ada. Ada. Hello, hello. Ada. Jaja ke Sanur. Alih kebo. Embo. Linu. Bo, bo. Alah, alah. Oh, panas. Hah? Di Sanur panas. Iluh, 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 iluh. Aja aja melali. Iya. Ka Kintamani. Ngalih kucing Kintamani. Ada kan, ada yang ngajar ngelot. Ada, bebas. Iya, ini yang ngelotnya. Nah. Apa? Oh. Lagu kéné yang luwung sih. Apa, apa? Lagu apa, kalah? Ada waktu juara satu, C. Oh, lain, lain. Ini, ini jadi ini. Iya, iya. Wih, pemenang hidup susun gitu. Oh. Juara satu. Nah, juara satu. Juara satu, penyanyi pop Bali dari Gianyar. Dia berhasil menjuarai kompetisi penyanyi terbaik di Gianyar, mengalahkan dua peserta yang adalah Kuluk Pitbull dan Kuluk Rabies. Ciketian sih, nah. Gede, Mang. Mang Eo. Jangan dipanggil Mang Ee. Ada Mang Ee di kloset. Sebenarnya tujuannya itu nak itu, nah. Ben emo, ben main. Bang, ada, kita pernah di kamera. Iya, iya, iya. Ada. Ini rebuk ya. Ini, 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 ini. Ah, mau aneh banget aku, Mas. Nah. Ayo, ayo, apa yang bang, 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 ayo, ayo, apa yang bang, bang. Yo, yo. Oh, kan. Ya, ayo, bong, yang mau anyang tuh. Tahan napas. Tahan napas. Ada, ada, bung. Ya, udah, jago mengending, Bang, bagus. Angkiannya tarik napas. Tarik napas. Tarik napas. Tarik, pelan-pelan. Keluarkan. Luar mulut. Oh, ke bungut ya. Oh. Tarik napas. Dia nak bedah, cuma ya bungut, eh. Coba makannya udah, jago, Bang, bagus. Tarik napas, lewat hidung. Keluarkan luar mulut. Tarik napas sekali lagi. Tahan. Tahan 2 bulan. Tanggalan bangke. Coba unik ujung cepok nih. Ujung cai. Mau di sini. Unik, unik, unik. Ujung. Ngomong, ah. Nah, ini ujung cai. Boleh, ya. Wow, wow. Nah, jadi nak, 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 eh. Bungut, cai. Sombong sih, jadi. Bambu runcing, jelas, Cok. Aja. Ingat, nah, cing ngiring dini di jagat. Wih, kiri toh langkir. Wah, wah, ngiring. Di jagat Bali, nih. Di jagat Bali. Oh. Usut Dewata. Wih, wih, ini, Bo. Macet jagat dini. Inan sugih. Wah, ingat, ingat. Inan sakti. Inan sakti. Wah, wayah sing ada panjak bani. Nah. Ini ida sesuunan Betara di sesuunan Dalem bukut. Woi. Alo ngiring ida, ajum-ajum ci apane pesu? Cinget, cinget. Aku jadi man tugas. Apa? Nangkilin. Nangkilin. Nah, apa kadén ada berita, aku nih nangkilin. Oh. Inget ngiring dane, ci harus ajum-ajum. Ajum, ya, Bang, ya. Ya, dia jenengnya jelek, ya, ajum, kan? Ajum, Bang. Nah, kalau macam itu, nangkilin, ya. Dani, dani, suba muka, cukur lima, lima. Nah, pakai ngangkat, ngangkat, ngangkat. Ayo. Kaki depan, jalan. Oh, ini ulang. Jalan, jalan. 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 Ini pada, Umun, umun, umun. Umun, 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 umun. Saja tangkil pasti nggak ada. Soalnya. Ih.